te vois si triste et si changée ces derniers temps. Tu m'inquiètes, Ophélie. Ophélie ? Oh, mon frère. Que fais-tu ainsi dans les bois ? Si c'est Hamlet que tu cherches, et ses frivoles attentions, prends garde ! C'est un leurre. Une simple violette de printemps, dont le parfum remplit l'air à peine une minute. Te souviens-tu, mon frère, lorsque j'étais à coudre dans ma chambre, et que le seigneur Hamlet est entré le pourpoint tout débraillé, la tête sans chapeau, les bas chiffonnés et retombant sur la cheville, pâle comme sa chemise. Oui, je m'en souviens, oui. Il m'a prise par le poignet et m'a serré très fort. Puis, il s'est éloigné de toute la longueur de son bras, et avec l'autre main posée au-dessus de mon front, il s'est mis à étudier ma figure comme... comme s'il voulait la dessiner. Il est resté longtemps ainsi. Le regard vide. Ophélie, considère quelles atteintes subirait ton honneur si tu allais écouter ses chansons d'une oreille trop distraite. Puis, il a poussé un soupir si pitoyable et si profond qu'on eût dit que son corps allait expirer et que c'était la fin. Cela fait, il m'a lâché. J'en ai été si effrayée. Il te faut le craindre, Ophélie, car il a pour ses écarts la corde plus lâche que toi. Tiens-toi en retrait de ton affection, hors de portée de tes dangereux désirs. La vierge la plus prude est en danger, si elle démasque sa beauté à la lune. Car c'est à la nuit noire que les contagieux emportements sont les plus menaçants. Demeure toujours prudente, ma sœur. La meilleure des sûretés, crois-moi, c'est la crainte. Je garderai l'effet de ta magistrale leçon comme un gardien pour mon cœur. Elle est enfermée dans ma mémoire et tu en gardes toi-même la clé, mon frère. Seigneur Hamlet ? Ophélie, où vas-tu ainsi à marcher comme une folle ? À la recherche de mon père. Ton père ? Ton père ? Mais il n'est plus. Non. Et tu le sais pertinemment. Non. Non. Tu aurais dû me croire lorsque je te l'ai annoncé. Non. Vous mentez, vous mentez ! Mentiez-vous aussi lorsque vous promettiez de me prendre pour épouse ? Crois-tu que je t'aimais assez pour cela, Ophélie ? Vous me l'avez laissé croire, Seigneur. Tu n'aurais pas dû me croire alors. Allons, Ophélie. Mon devoir, je l'aurai accompli en venant dans votre lit.
Vierge, vous m'y auriez accueilli. Et puis à jamais vierge, j'en saurais sortir. À quoi bon s'amouracher d'un être tel que moi qui se complaît dans la boue ? Sache que je suis orgueilleux, vindicatif, ambitieux, et que j'ai plus de forfaits en réserve que je n'ai de pensée pour les nommer. Je ne sais plus que croire. Si tu veux absolument te marier, épouse un pitre, car les hommes sensés savent trop bien quel monstre vous finissez par faire d'eux. Vous n'êtes qu'un grossier personnage. Et moi, de toutes les jeunes filles, la plus accablée, la plus misérable. Moi, qui me suis laissée bercer par vos vœux mélodieux. Quelle souffrance de voir ce noble et souverain amour flétri par le mensonge. Malheur à moi d'avoir cru ce que j'ai cru. Et maintenant, d'entendre ce que j'entends. Tout ce qui vit doit mourir, emporté par la nature dans l'éternité. Quoi te sert de marcher ainsi, les paupières baissées, à chercher ton noble père dans la poussière ? Dites-moi que vous n'êtes pas mort. Hélas, mon enfant, je le suis. Mon Dieu, mais qui vous a fait cela ? C'est le fiancé que tu chérissais qui m'a tué. Non ! Non ! Oui, c'est Hamlet qui m'a transpercé de son épée. Non ! Cela ne peut pas être ! Cela ne peut pas être ! C'est impossible. C'est impossible. Tout cela est forgé par ton cerveau, Ophélie. Le délire a le don de ses créations fantasques. Et moi qui espérais te voir devenir l'épouse de mon cher Hamlet. Votre fils a rejeté mon amour, tout comme il a tué mon père. Allons, mais que dis-tu là ? Tes propos sont ceux d'une extravagante, d'une écervelée. Oh, ma reine, vous tournez mes regards au fond de mon âme, et j'y vois des taches si noires et si tenaces que rien ne peut les effacer. Qu'ai-je fait pour que votre langue me flagelle d'une façon si rude ? Soyez maudits, vous et votre famille qui régnez sur le Danemark. Oui, soyez tous maudits ! Elle est folle ! Puisque tu le prends ainsi, que la terre désormais te refuse sa nourriture, et le ciel sa lumière. Que la gaieté et le repos te soient interdits nuit et jour. Que tous les revers qui pâlissent le visage de la joie rencontrent tes plus chers désirs et les détruisent. Quand ce monde est dans l'autre, une éternelle adversité te poursuive. Être ou ne pas être ? C'est la question que tu dois te poser, Ophélie. Alors, dormir, mourir, rien de plus. Puisque par le sommeil éternel, nous mettons fin au mot du cœur. C'est là un dénouement que tu devrais souhaiter, Ophélie.
C'est là qu'elle est venue, portant de fantasques guirlandes d'orties, de marguerites et de longues fleurs pourpres. Et tous ces trophées champêtres sont comme elle, tombés dans le ruisseau en pleurs. Ses vêtements se sont étalés, et comme une ondine, l'ont soutenue un temps, pendant qu'elle chantait de vieilles chansons, comme insensible à sa propre détresse. Mais cela n'a pu durer longtemps. Ses vêtements alourdis par ce qu'ils avaient absorbé ont entraîné la pauvre malheureuse de son lit mélodieux à une mort boueuse. C'est ainsi que votre sœur s'est noyée. Ophélie ! Ophélie ! Est-il possible que la raison d'une jeune vierge soit aussi mortelle que la vie d'un vieillard ? Tu auras encore toute ta raison. Et tu me prêcherais la vengeance que je serais moins attristé. Par le ciel, ta folie sera payée au poids. Jusqu'à ce que le balancier fasse un tour et qu'un triple malheur s'abatte sur Hamlet et sa mère. Dont les injustes reproches t'ont privé de ta noble intelligence. Ce n'est pas la cruelle Gertrude, mais c'est toi, la véritable reine de ce pays. C'est à toi que reviennent ces somptueux habits. Dorénavant, toi seul en es digne,
Je comptais douce fille. Décorer ton lit nuptial, nous fleurir ta tombe. Tu n'as déjà que trop d'eau, pauvre Ophélie. Je retiendrai donc mes larmes.